Herkese merhabalar. Bugün nefis, çıtır çıtır, çok güzel bir lahmacun tarifi vereceğim. Orijinalini aratmayacak, kapalı bir lahmacun tarifi vereceğim. Ben yaparken çocuklarım sabırsızlıkla beklediler. Böyle seslerini de kapatmadım, gizlice koydum kameraya. Kapalı lahmacun tarifi vereceğim ama bütün püf noktalarıyla vereceğim. Nasıl bu kadar çıtır çıtır olur? Orijinalini aratmıyor. Bütün püf noktalarını sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Ve hemen yapımına geçiyorum. 2,5 su bardağı suyumu leğenime aldım ve üzerine tuzu koyacağım. 2 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Karıştırıyorum ve unumu ekliyorum. 5 su bardağı unu ekledikten sonra karıştırıyorum. Kıvamına göre tekrar un ekleyeceğim. Spatula ile karıştırdıktan sonra tekrar 1,5 su bardağı un ekliyorum. Bu 7. bardağı azar azar ekleyeceğim. Şimdi spatula ile tekrar karıştıracağım ve spatulayı çıkarıp elimle yoğuracağım. Bardakta kalan unu da azar azar elime dökerek yoğuracağım. Yumuşak bir hamur olacak ve mayalı bir hamur değil kesinlikle. Lahmacun hamurunda maya olmaz. Maya koyarsak kabarır. Bardakta kalan unu yavaş yavaş elime dökerek hamurumu toparlıyorum. Şöyle hamurum toparlanmaya başladı. Artık un koymuyorum. Ele yapışabilir, sıkıntı değil. Bu aşamadan sonra artık un koymuyoruz. Böyle yumuşak bir hamur olacak. Şimdi kapağını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada diğer malzemelerimi hazırlayacağım. İçine koyacağımız malzemeleri. Domates, soğan, maydanoz, biber ve kapya biber ve yeşil biber, dondurucudan çıkardım onları ve sarımsak koyacağım. Biberleri, maydanozu doğradım, elimle doğradım ve sarımsakları, domatesi ve soğanı robota geçirdim. Çok ince yapmadım ve suyunu da süzmedim. 600 gram kıymamı kabıma aldım. Üzerine tuzunu ekliyorum. Tuzu tamamen damak tadınıza göre ekleyin. Karabiberi ekliyorum. 1 yemek kaşığı kadar karabiberi ekledim. Pul biberi ekledim. Salça ekledim. Yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Kıymamız yağsız olduğu için yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Yağlı kullanırsanız eklemek zorunda değilsiniz. Ve iyice karıştırıyorum. Sarımsağımı da ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Bütün malzemeler birbiriyle özleşene kadar iyice yoğuruyorum. Soğanımı ekliyorum. Dediğim gibi soğanı çok ince yapmadım. Çok böyle püre gibi yapmadım. Domatesi de hafif iri bıraktım. Sularını da süzmedim. Çünkü o sular zaten lazım bize. Soğanı çok ezerseniz suyu acı olur. O zaman suyunu süzebilirsiniz. Veya minik minik elle doğrarsanız çok daha iyi olacak. Bütün malzemelerimi, yeşilliklerimi döktükten sonra tekrar güzel karıştırıyorum. Kıyma harcı böyle yumuşak olmalı arkadaşlar. Hamurun üzerine serdiğimizde rahatlıkla sürülebilir kıvamda olması gerekiyor. Şimdi harcımı kenara aldım. Dinlenen hamurumu şimdi bezelere ayırıyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi yumuşak, leğene yapışan bir hamur oldu. Şimdi elimle birkaç tur çevirdikten sonra pürüzsüz bir hal alıyor. Bütün hamur işlerinde böyledir. İkinci bir aşamada hafif bir yoğurduğunuzda veya elinizde çevirdiğimizde hemen hamurumuz pürüzsüz olur. Mandalina büyüklüğünde bezeler açıyorum ama siz tavanızın boyutuna göre mutlaka bezeleri açın. Benim tavam çok büyük. Tavamın büyüklüğüne göre bezeler yapıyorum. Her bir lahmacundan bir kişi doyuyor. O şekilde büyük benim tavam. O yüzden siz de kendi tavanızın boyutuna göre, tavanız küçükse ceviz büyüklüğünde yapabilirsiniz. Benim tavam 36 santimlik. Dediğim gibi kendi tavanızın büyüklüğüne ayarlayın. Ve bezelerimin üzerine örttüm kabuk tutmaması için. Diğer yandan da hemen
açmaya başladım. Un serptim masama ve bezemi koydum. Tekrar üzerine un serptikten sonra oklava yardımıyla veya merdane yardımıyla rahatlıkla açabilirsiniz. Çünkü çok yumuşak bir hamur. Merdaneyi döndüre döndüre kolaylıkla açıyorum. Artık dışarıdan almak çok pahalı oldu. Gerçekten insan gücü artık yetmiyor dışarıda almak. Evde yaparsanız bu şekilde ve bütün püf noktalarını dinlerseniz aynı şekilde, aynı çıtırtıda, aynı güzellikte lahmacun yiyebilirsiniz. Bütün püf noktalarını vereceğim pişirirken de oralara da dikkat ederseniz çok güzel lahmacunlar yapabilirsiniz siz de. Aynı malzemelerle açık lahmacun da yapabilirsiniz. Açık lahmacun biraz daha zaman alıyor. Bütün gününüzü yayabilir. Çünkü geç piştiği için üzerini kapatmanız gerekiyor ve vesaire. Bunun gibi şeyleri de var. Ee, Açık lahmacun tarifim de var. Onu da izleyebilirsiniz videolar kısmında. Ve bir tane yufkamı açtım. Hemen ikincisini de açıyorum. Bol bol un serperek açtım arkadaşlar. Çok videoyu uzatmamak adına ikincisini göstermedim. Hemen onun üzerine kıymamı sürüyorum ikinci yufkayı açtıktan sonra. Evde yapacağınız zaman içine istediğiniz kadar kıyma koyabiliyorsunuz. Dışarıdaki gibi değil tabii ki. İstediğiniz iç harcı da kullanabiliyorsunuz. Bu avantajları da var ve bütün aileye yetecek kadar lahmacun çıkarabilirsiniz. Şöyle bol bol üzerine yayıyorum. Çünkü iki kat hamur olacağı için iki tarafa da yetmesi için bol bol içine iç harç koyuyorum. Fazla olanları da alıyorum. Kaşığın yardımıyla böyle üzerine düzeltiyorum. Bir püf noktası vereceğim arkadaşlar. Hamurların birbirine yapışması için böyle parmağınızı suya batırarak hamurunuzun kenar kısmına sürün ki yapışsın. Pişirdiğimizde hamurlarımız birbirinden ayrılmasın. İçindeki iç malzeme dökülmemesi için çok fazla ıslatmayın. Masaya yapışır, sonra kaldıramazsınız. Yırtılmalar oluşur. Kenarlarına su serptikten sonra böyle uzatarak hafif hamurumuzu alıp uzatarak hemen yapıştırıyoruz. Kolaylıkla yapışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hafif ıslattığımız için hemen bıraktığım gibi yapışıyor. Bu arada tavamı ocağa koydum. Şu anda kısık ateşte tavam ısınıyor. Lahmacunu koyacağım zaman da hemen orta harlı ateşte pişireceğim. Tavamı orta harlı ateşe getirdim. Şu an tavam çok sıcak. Orta harlı ateşte altı üstü çevirerek pişireceğim. Lahmacunum pişerken diğer yandan da hemen açmaya devam ettim. Hiç durmadan sürekli bir taraftan pişirip bir taraftan lahmacunlarımı hazırladım, açtım. Yanınızda biri varsa yardım ederse çok iyi olur. Benim arada bir de kızım yardım etti çevirmelerde. Şöyle hemen ikincisini de yaptım. Üzerini kapattım ve diğerinin bir tarafı pişti. Sürekli kontrol ediyorum, çeviriyorum, bakıyorum. Buna kesinlikle yağ sürmüyoruz. Tavamıza yağ sürmüyoruz arkadaşlar. Orta harlı ateş, yüksek ateşte de pişirmeyin. Yüksek ateşte hızlı pişirir ve sonrasında yumuşama yapar. Orta harlı ateşte lahmacunlarımız yavaş yavaş pişecek. Görüntü bu olacak. Tam da bu olacak ki çıtır çıtır olması için. Böyle çevirdikten sonra veya tavadan çıkarttıktan sonra üstüne kesinlikle yağ sürmeyin. Bazı insanlar yağ sürüyorlar. O zaman gözleme oluyor. Çıtır çıtır lahmacun olmuyor ve yumuşama yapar. Tam bir gözleme kıvamına alır. Biz onu istemiyoruz. Onun için bu püf noktasına mutlaka dikkat edin. Orta harlı ateşte ve sürekli çevirerek ve kurutarak. Yani lahmacunumuzu kurutuyoruz. Çıtır çıtır olması için kurutarak pişiriyoruz. Üzerini de örtmeyin ki buharıyla yumuşamasın. Mesela tavadan çıkardıktan sonra üzerini örtmeyin yumuşamaması için. Hemen çıkarıyorum. Böyle sırayla tek tek kızarttım hepsini. Her bir lahmacun bir kişi gerçekten doyuruyor. Çok doyurucu. Çünkü büyük lahmacunlar ve içi dolu dolu lahmacunlar yaptım.
Bütün püf noktalarına uyarsanız, kurutarak yaparsanız çıtır çıtır lahmacunlar yaparsınız. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Çocuklar başında bekliyorlar gerçekten. Sabırsızlıkla bekliyorlar. Çok seviyorlar benim yaptığım lahmacunları. Şöyle hemen hızlı bir şekilde sunumunu yapmaya çalışıyorum ama çocuklar dayanmıyorlar tabii ki. Hemen şöyle koparıp bir tane göstermek istiyorum. Çıtır çıtır lezzetli ve güzel lahmacunlar için sonuna kadar izlediyseniz gerçekten güzel bir lahmacun yapacaksınız. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yeni herkeslere afiyetler şifalar olsun inşallah. Ben gidiyorum. Nereye? Namaz kılmaya.